páile funse ar páile seachtain seo támadí dtíúisteach ar a féle cuat a tar siúlann seo i cair na gaiilebheith. Ceann bíbas fi géan na cuate féad de náis litíocht na gaiilebh. Is an éire se mar éán be go pleile úscéalchas le fiocht a se leananaí machchan sé chola gné an litíochtán, Tá dráíocht a gnáinegus ó chu díal dánach a bhaintenta litíocht a chumáile sin bí domsa sa bhéle mnam. An cíimnar éonach tá gan mnas doig go bí colmtóbíanagus Joseph Connors múbe anm, a tha dtíanana sa bhéús mai jean an feiste scríí Tiananamen Square, Fellhin Teen, a sé Benal sé muinte na tíine, ach tá leirtí fé Tiananamen Square aige a thuis an déh ag an bhéle freisin. Tá má leis na neí meas lein i scíh in Afghanistán sa bhéle. Tá tá blas áitiúil agus idir náisiún ar é litíochtta na cuate na gaiileh. Ceann na príomhil na le fé a cuate na gaiileh na gúte an gaiile, go tíad an cháúí gaiile, go tíad tá fé agus flaú le dtíine, chun si fáte a bhfuil tegann si ag na hócatíí, agus tá meas a scríneir agus iá chaintúí sa gentar seo. Chumá lei sin a dú builtear an ghilachcht agus a chunamara, agus le bheith fíneo faoin ar bheitint bhar an stair litteochtta chunamara agus le an án. Fe dtíanas mátar a ddíanú ní fláta, pála go chunra sin maidir a bhuiichra mór litteochtta damdíir sin níháin luchra áitiúil. Agus a se sin chuid gonéile sin freisin. As tú go minn an chair gus an náilte is múthaine an scíbnear inseo. Well, a Jack déad a gúnaí le ngéilge is bhéle litteochtta na cuate. Mar go dtíobhann ní minic háín poblbal na ggéalteachta na poblbal na ggéalge ar ócha dí litteocht na gaige. Mar tá a go má scríbhneí na gaige sa tíise mar dhéann siad séna seach chéad a leabhra tá dhéochttíí takeh. A tá muid gé éis nathú, Tá muid gé an ghréige chuir gohéic min hangach na Eúpa. Agus a réige chuil maidir aníanamheh Jean Carlos Mestre sa Galitia, gus mihí conéla san isteir a léomhar atáte céna. Scí me anna hiscéid gur táhachtta ín réilge a sé tá sé Gatalónas na Galisiíon nó leis de teanga na measc. Chomá lei sin tá garad mac lochan a spéal ferriste a sé léomhla lim sisé, se lim sisé carabíanana húsa a le chonaí an manchain. Seid bert fiíh a pléile teanga na sráide, peile teanga dínóga, peile téimi dínóga, agus feicaún go binnéon teimhhacha leí Táint bhéir ó chu dgégus a bhéle, mar go dtíobh mar dúirt mé ní minic a bhíon muinte na ggéalteachta na muinte poblbal na gaige tainte ó chuí litíocht na gaige. Cílíann an éile cuat domsa láú gás a gaiilemh gig, cúpla bab, cóúidir, leabhar agus leabhar agus rudí na rudí tanna bhacha son a heíon anna bhórliom, seo hí an tríú úair dominiis gig a dhéanamh bheith cuat, bhís aná ag an cheadú ag an bearddic breakfast típa ar béidir séú seach mlíanana óhin a ddéirthein. Bé mé sé déanamh roiint árán a scoil gehinna sinmh agus áiris sanshhuiile an de scúil. Be nula ní gháil páirrtaach sa bhéle sár ile gaalinge ó chiaí an bmhrás nula ruúa ní gháil. Be imeachtaí eile beag míhallla chuníile ónna beag déana bheith le fiíocht anú d'éigen agus só tá gaalan ceangail tú le seráéis. Sinnáhaid páil le funse agus mu féle cuat inseo ag cairn na dreabh, Slán agus benacht.